Hola amigos, hoy ya se me cayeron 2 7 al mismo pie por tan rápidos. Pero hoy van a hacer una minanita tan fuerte, tan fuerte. Muéstrale con qué cosa va a hacer tu dinamita. Con una pita blanca y una pita negra y con 5 folletes y está muy apretados para la detalle muy fuerte. Esa es, que está muy apretado. Muy bien, lo vamos a mostrarles. ¿Ves? Vamos a explotarlo. ¿En dónde lo vas a explotar? Yo digo que más lejos, mi amor, a media calle. Allá, ¿ven? Ahí. Muy bien, ¿lo vas a encender tú? No. ¿Lo crees que lo encienda yo? Vaya, pues, toma. Hielo. A ver, si nos tenemos que alejar, ahí tienes cuidado. Bueno, Igual. que ahorita van a botar mi nanita. Cuando lo enciendas te tienes que hacer un poquito para atrás nada más. Sí. Muy bien. Muy bien, ya. Alejémonos más. Qué fuerte. La piedra que había ahí, mira, se quebró. ¿Cuál piedra? ¿Esta vez? ¿Esta? Ajá. Aquí se quedó una piedra. Digo algo, que vieron que salió algún humito volando para una parte. Aquí es donde cayó. Sí, Mostrarlo, aquí. mostrarlo, levantarlo. Mira cómo quedó tu dinamita. Mira. ¿Y esto qué es? Eso es mi manita que portando antes otro video. Pero si llegando al video pasado que ese que el portano también se merece llegar a Teiterra y también a este. Si llegando me va a hacer muy feliz y presione el botón de campanita para no se pierdan ninguno de mis videos. Adiós.